Hej Ola, po co Ci te walizki? No jak to, po co mówiłeś, że na magazyn energii jest duże dofinansowanie? Oj, Ola. Dobra, to ja Ci wytłumaczę, wezmę walizki i pokażę Ci wszystko, o co w tym chodzi. Dobrze, chodźmy. Sprawdziłabyś pogodę, jaka ma być po południu? Jasne, nie ma sprawy. O nie, znowu padł mi telefon. Kurde, stara, ale no... Mówiłem Ci tyle razy o powerbanku. Podłączasz powerbanka i problem z głowy. I przynajmniej mogę go nadawać w każdym miejscu. Tak, bo w dzisiejszym odcinku porozmawiamy może nie o powerbankach, ale o takich trochę większych powerbankach, zwanych już magazynami energii. Także stay tuned, będziemy dzisiaj rozmawiać o magazynach energii dla Twojej fotowoltaiki. Jak działają, jak ich wybrać, na co zwracać uwagę i czy to w ogóle jest bezpieczne. A Wy zostańcie do końca, ponieważ Marcin przygotował dla Was świetny konkurs, w którym będą do wygrania nagrody, a przy okazji możecie rozwiać swoje wątpliwości dotyczące magazynów energii. Stay tuned i niech ciepło będzie z Wami. Generalnie teraz jest sytuacja taka, jak chcesz mieć dofinansowanie do fotowoltaiki, to musisz mieć też magazyn energii. Jakby nie dostaniesz dotacji, jeżeli nie będziesz miała też w swojej fotowoltaice magazynu energii. Dobrze, Marcin, powiedz mi, ile kosztuje taki magazyn energii? A wiesz co? To zależy w sumie z jakiej firmy go weźmiesz i jaki będzie duży. Ale taki magazyn energii do takiego domu, w którym nie masz pompy ciepła, będzie miał pojemność około 5 kWh. To będzie kosztować 10, 15, no może nawet 20 tysięcy. W sumie właśnie tu zależy, czy weźmiemy taki bardzo markowy, czy coś takiego tańszego, no-name'owego tak zwanego. Wtedy może kosztować mniej. Natomiast mogą być później z nim problemy w stylu, że krócej nam pożyje albo po prostu będzie coś z nim nie tak. A powiedz mi o dofinansowaniu, jak to wygląda? Ile będę musiała ja za to dopłacić? Wiesz co, na ten moment państwo dopłaca nam do połowy jakby takiego powerbanku, czyli bardzo dużo, bo jakby jest to premiowane, ale o tym możemy za chwilę porozmawiać. Natomiast kwota dofinansowania maksymalna jest 16 tysięcy, czyli jak masz taki powerbank za 32 tysiące, no to połowę ci, tak około połowę zwróci ci państwo za niego. Rozumiem. I czy taki powerbank wystarczy mi na długo, czy muszę go wymieniać? Wiesz co, to jest dobre pytanie, bo jakby taki powerbank, który ma na przykład 10 kWh, no to wystarczy nam na 2 dni używania wszystkiego w domu, tak? Pi razy drzwi, 1,5–2 dni. No jakby generalnie, jeżeli dobieramy magazyn energii do domu, no to zazwyczaj się to tak dobiera na pół do całego dnia, bo jakby to zawsze działa z fotowoltaiką, czyli mamy fotowoltaikę, w której ten prąd wytwarza nam się ze słońca, natomiast no to słońce nie zawsze świeci, co nie? I co wtedy dzieje się z tą energią? Kiedy nie świeci słońce? Tak. No właśnie, wtedy czerpiemy energię z magazynu energii, z tego dużego powerbanku i możemy dalej jakby nie pobierać sieci z zewnątrz, który jest drogi, tylko możemy mieć zachowany tani prąd z fotowoltaiki, który sami sobie wyprodukowaliśmy. Rozumiem. A co w momencie, kiedy nie wykorzystamy całej energii? Czy Całej my ją energii. tracimy? Wiesz co, nie, no taki powerbank, tak, w sensie taki magazyn energii, tą energię może przechowywać wiele dni i wtedy, kiedy potrzebujemy, to z niego tak naprawdę skorzystamy. Rozumiem. A powiedz mi jeszcze, czy takie źródło, właśnie taki magazyn energii jest bezpieczny? Generalnie tak, tylko trochę znowu wracamy do markowości tego rozwiązania, no bo jakby tam jest w środku bateria, plus cała elektronika, która ma dbać, żeby to było i bezpieczne, i jakby efektywne, żeby większość tej energii, którą tam zmagazynowaliśmy, żebyśmy mogli ją wykorzystać. I jakby cały clue polega na tym, że no my musimy zaufać firmie, która to wyprodukowała, że zrobiła to tak jak trzeba, więc unikałbym po prostu jakichś najtańszych rozwiązań, byle tylko było jak najtaniej i jak największa pojemność, tylko to ma też jakby mieć renomę, więc nie chcę tutaj wymieniać konkretnych firm, bo nie o to w tym chodzi, natomiast no, szukamy rozwiązań, które są długo na rynku i tutaj powinniśmy mieć pewność, że po prostu ktoś wie, co robi. To tak jakbyś poszła do kogoś ze swojej branży, kto dopiero co zaczyna, no może mu coś nie wyjść. No, jakby jest większa szansa niż jeżeli ktoś już jest wiele lat w tej branży, jakby się w tym specjalizuje, z tego jest znany, no to normalna sprawa moim zdaniem. No tak.
A kiedyś usłyszałam taki mit odnośnie właśnie takich magazynów energii. Powiedz mi, czy taki magazyn energii wystarczy mi na rok? Tak o tym mówią, czy to źródło energii wystarczy na rok? Wiesz co? Nie, no bo tak jak już wspominaliśmy, ten magazyn energii w zasadzie to maksymalnie ci 2 dni. 2 dni. No. I później musi się on z powrotem naładować. Tak, czyli musi być słońce w międzyczasie, żeby go podładowało. Więc dopóki to słońce jest, ten magazyn energii robi za taką lodówkę. Za lodówkę. Tak, za lodówkę, czyli po prostu no, nie musisz codziennie jechać do sklepu, żeby ją napełnić, ale możesz tam do lodówki nie wsadzić jedzenia na cały rok. Tylko na tydzień. No akurat w przypadku powerbanka no Na to 2 dni. nawet trochę mniej. No wiadomo, im większa lodówka, im większy powerbank, na dłużej starczy, ale średnio w domu przez cały rok zużywasz jakieś 2,5-3 tysiące kWh. A taki powerbank ma 5 do 10, max 20. No więc jakby, no jak sobie to podzielimy, no to wyjdzie nam, że no właśnie te kilka dni max tak naprawdę. Wychodzi około 7 kWh na dobę średnie zużycie. Tak. A co w zimie? Kiedy tego słońca nie ma tak dużo? No w zimie wtedy tak naprawdę ten powerbank jest mniej potrzebny, głównie chodzi o lato. Zresztą mamy też czasami takie dni słoneczne, wiesz, jakby wtedy on nam pomoże, on tam to stabilizuje, ale on jakby bardziej jest potrzebny latem, gdzie wiesz, słońce jest wtedy, kiedy Ciebie nie ma w domu. No bo wychodzisz 10, wychodzisz z domu, no ale wtedy nie robisz prania, no bo jesteś w pracy, więc no jest Korzystam słońce. z tego później. I energię normalnie wtedy tą energię elektryczną, którą produkuje fotowoltaika, trzeba by sprzedać za grosze, a później w ciągu popołudnia, kiedy tak naprawdę wracamy z pracy i wszystko odpalamy, no trzeba by płacić za nią 4-5 razy tyle. I tu jakby wchodzi nasz magazyn energii, wtedy kiedy nas nie ma, on zbiera tą energię, a później możemy ją wykorzystać, kiedy ją tak faktycznie potrzebujemy. Więc on jakby tak działa w cyklu dobowym. Nas nie ma, on się ładuje, później wracamy, korzystamy z tego. Czyli teoretycznie w lecie nie muszę płacić za prąd? Tak, no może wyjść tak, że przez 6-9 miesięcy w ciągu roku w zasadzie prądu z sieci nie pobierzesz praktycznie w ogóle, albo bardzo mało. Dzięki temu nie zapłacisz opłaty za przesył, bo jakby koszt energii to nie tylko cena za ładunek, czyli w sensie za to, co masz w tej ciężarówce, która wiezie Ci energię, ale też ona musi tam przyjechać do Ciebie, więc jakby w zasadzie 1/3 ceny prądu to jest cena transportu prądu. No więc jakby jak masz bank energii, no to bierzesz swój prąd i nie płacisz ani jednego, ani drugiego i to sprawia, że dużo oszczędzasz tak naprawdę. A przez to, że jest dofinansowanie, to się zaczyna dopiero opłacać, bo z własnej kieszeni, no to tak całkowicie z własnej, no byłoby to tak średnio opłacalne jeszcze. Ale to ciągle jest technologia, która tanieje z roku na rok tak naprawdę. A czy Ty posiadasz jakąś wiedzę na ten temat, ile ludzi ma takie magazyny energii? Czy w ogóle ludzie o tym wiedzą? Wiesz co, to jest super pytanie. Myślę, że możemy zapytać naszych widzów, czy Wy macie fotowoltaikę z magazynem energii, czy też bez i czy sprzedajecie energię za bezcen. No chyba, że jesteście na starym rozliczeniu, w którym jakby elektrownia jest magazynem energii, to wtedy pewnie nie macie go, bo nie ma to sensu. Ale zdecydowanie dajcie znać w komentarzach. Marcin, powiedz mi, jak duży musi być taki magazyn energii? Wiesz co, no to zależy, jakie masz zapotrzebowania, ile osób mieszka w domu i czy ogrzewasz się też prądem, czy nie. W sensie, czy masz na przykład pompę ciepła, czy nie. Typowa rodzina, 2+2. Typowa rodzina 2+2, myślę, że od 5 do 10 kWh. Jeżeli wszystko też zależy, z jakiej kwoty chcemy wyskoczyć, natomiast da się zamknąć razem z dofinansowaniem w kwocie, z którą musisz finalnie jakby zapłacić. Za 17 000 można mieć i fotowoltaikę, i bank energii 10 kWh i jakby uzyskać maksymalne dofinansowanie. I to nam pozwoli jakby praktycznie przez też właśnie 9 miesięcy w ciągu roku praktycznie nie korzystać z prądu z sieci. Więc jakby chyba, że mamy małą mikrorodzinę energooszczędną, to wtedy taki mniejszy 5 kWh bank energii byłby ok. A powiedz mi taki szacowany czas, po jakim czasie zwróci mi się ta inwestycja? To trzeba patrzeć jako całość, w sensie razem z fotowoltaiką. Natomiast jeżeli nie masz pompy ciepła, czyli tylko korzystasz jak korzystacie tylko z prądu do gotowania, jakby do podgrzewu ciepłej wody, a czy nie, podgrzew ciepłej wody to byłoby osobne. Jak korzystacie tylko z prądu do gotowania, do oświetlenia i takich rzeczy, no to czas zwrotu gdzieś wychodzi koło 7 lat z dofinansowaniem. Czyli po 7 latach wychodzi na zero, a wszystko co kolejne lata, no już jakby zostaje u Ciebie tak naprawdę. To jest
Moim zdaniem, jako inwestowałem, zajmuję się też jakby tak jako side job, no to 7 lat zwrotu spraw to jest dobry jakby okres zwrotu. Jeżeli ktoś ma 20 lat, no to już jest słabo, ale po 7 latach, jeżeli coś nam się zwraca, a żywotność takiego magazynu energii jest na poziomie 15-20 lat, fotowoltaiki może nawet dłużej, no to jakby późniejsze lata tak naprawdę to jest wszystko, co już zostaje u nas, więc całkiem spoko moim zdaniem. No jest to świetna inwestycja. Moim zdaniem tak. I tym bardziej dla rodzin z dziećmi, gdzie jednak korzystają dużo z tej energii, czy w lecie, czy w zimie. No tak, trzeba to wszystko prać, suszyć, no i jakby... Pewnie. I bank energii nam pozwala jakby bardziej elastycznie z tego korzystać, bo jakby to jest takie coś, co nam sprawia, że normalnie gdybyś miała fotowoltaikę, to najlepiej byłoby puścić te wszystkie prania, suszenia, kiedy wychodzisz z domu, kiedy świeci słońce. No tylko pamiętaj, mając dwójkę dzieci, żeby jeszcze pranie nastawić z timerem o 12 w południe, no bo wtedy masz prąd za darmo. No jasne, na pewno. Myślę, że byłoby to ciężkie. No, też mi się tak wydaje, więc... To troszkę możemy porównać taki magazyn energii do takiego powerbanka. Tak, jak najbardziej. No to jest tylko trochę będzie większy, trochę też droższy, ale jakby tak, no jak ci się wyczerpie telefon, A mój bardzo często się wyczerpuje. no to wtedy właśnie możesz wyciągnąć powerbanka i z niego skorzystać. Dokładnie tak. I tak samo działa nasz magazyn. Tak, no bo tam jest bateria, która raz ją ładujesz, raz jakby pobierasz z niej energię, no i tyle w tym tak I wtedy naprawdę. nie muszę patrzeć, żeby włączyć pranie o godzinie 12. W sensie fajnie jakbyś też na to patrzyła, ale jakby nie ma, jakby jest to bardziej elastyczne, nie trzeba aż tak o to dbać. Rozumiem. Dziękuję Ci w takim razie za wyjaśnienie tego. Jasne, do usług. Powiedz mi w takim razie, Marcin, czy w przypadku, jeśli zwiększyłaby mi się rodzina, bądź nasz magazyn energii byłby już pełny, czy my możemy dołożyć kolejne akumulatory? Zazwyczaj można, jak kupujesz konkretny model, to często jest jakby w dokumentacji, ile tak naprawdę tych modułów możesz dołożyć. Czyli na przykład jak masz 5 kW i jednak no właśnie z 2 plus 2 robi Ci się 2 plus 8, no to wtedy na przykład potrzebujesz dużo więcej tego prądu, jakby częściej korzystasz z prania i tak dalej, no to możesz bardzo łatwo pewnie do 20 kWh dojść, natomiast na pewno graniczną wartością jest 50 kWh, bo wtedy przekraczasz byciem mikroinstalacją, także to jest taka ważna uwaga. Wszystkie instalacje domowe są traktowane jakby bardziej lightowo ze strony prawa, jeżeli mają poniżej 50 kW pików albo kWh, bo jakby to trochę jest wymiennie, tak w uproszczeniu. Więc, ale to jest magazyn energii, który by kosztował 100 000, więc jakby mało prawdopodobna sytuacja, że będziesz chciała to aż tak zwiększać. Natomiast często możesz dołożyć kilka modułów, jakby dokupywać je w miarę jakby Twoich potrzeb, tylko że wtedy już będzie to bez dofinansowania, więc jakby najlepiej raczej już na początku wybrać nawet na zapas, bo to akurat o ile fotowoltaikę na dachu może niekoniecznie na zapas jest aż tak bardzo sens, o tyle magazyn energii, im on będzie większy, tym więcej Ci może posłużyć, albo mniej go będziesz zużywać, więc... Ale możesz dokładać prawie dowolnie, tylko warto sprawdzić, czy akurat Twój daje taką możliwość. Na pewno te markowe jak najbardziej na takie coś pozwalają. Czyli po prostu trzeba to przewidzieć już na samym początku, czy w przyszłości Lepiej będziemy tak, chcieli. mimo wszystko lepiej tak, no bo wtedy państwo Ci dopłaci, państwo dopłaca raz przynajmniej na ten moment tak wygląda. Więc później drugi raz już z własnej kieszeni to aż tak się nie opłaca. Rozumiem. Marcin, a jak duże jest to urządzenie? Gdzie ja to mogę zmieścić? Czy muszę mieć osobne pomieszczenie? Wiesz co, no taki typowy magazyn energii to będzie coś takiej wielkości, to możesz powiesić na ścianie. Wiadomo, im będzie większy, no ten 20 kWh to pewnie będzie taka no, szafka, która będzie sobie stała, no bo to będzie ważyło z jakieś 200-300 kg. Niektóre z nich, albo większość możesz mieć też poza domem, jakbyś nie chciała mieć tego w pomieszczeniu, bo byś na przykład bała się, że jak to się zapali, to będzie coś złego. Czyli pomieszczenie gospodarcze też byłoby w porządku? Tak, jak najbardziej. Można mieć to w garażu, można mieć to w pomieszczeniu technicznym, także na pewno pomysł, żeby to było w salonie może niekoniecznie, ale jakby może to wylądować w innych pomieszczeniach. Rozumiem. Dziękuję Ci bardzo za to. Proszę. Jeszcze możecie, czy to bezpieczne jest? To może Pytałam. wyglądać w ogóle? Tak? Tak, było już bezpieczne. Tak? To dobrze. Generalnie tak, natomiast może ja bym tutaj coś dodał od siebie, taki niuans, jakby taka ciekawostka. Generalnie
Magazyny energii są zrobione z baterii trochę innych niż masz w telefonie. Te w telefonie mają większą pojemność, ale się szybciej zużywają i potrafią wybuchnąć. Bardzo rzadko się to zdarzało. Przeraziłeś Natomiast mnie. była kiedyś taka sytuacja, Samsung miał taką wtopę ze swoimi smartfonami, że po prostu nowe flagowe smartfony wybuchały. Uważajcie. Natomiast jakby spokojnie, w tej chwili tak naprawdę większość, nie wszystkie, ale większość magazynów energii jest zrobione z baterii, które mają mniejszą pojemność, ale dłuższą żywotność, są bardziej jakby odporne na jakieś błędy techniczne, po prostu one raczej bardzo dużo trudniej, żeby one wybuchły czy zapaliły się. W przypadku magazynu energii też tak jest. Tak, no właśnie mówię, że bo w telefonie dalej jakby najważniejsze jest to, żeby to było jak najmniejsze. Natomiast czy ten magazyn będzie ważył 200 czy 300 kg, czy będzie wielkości pół szafki czy szafki, no to ma mniejsze znaczenie, więc jakby można wybrać te baterie, które te ogniwa, które są jakby zajmują więcej miejsca, ale są bezpieczniejsze. I one to są ogniwa żelazowe, a nie takie typowo baterie elitowe. I one są, tak jak mówię, bezpieczniejsze, ale zajmują więcej miejsca, więc jakby są dwa rodzaje chemii, z której mogą być zrobione te ogniwa. Jedne jakby mają większą pojemność, ale mają krótszą żywotność i są teoretycznie bardziej niebezpieczne, a drugie jakby właśnie na odwrót. Niestety nie ma jeszcze idealnego rozwiązania. To taka ciekawostka. Reasumując, Marcin, w 5 zdaniach opisz nam magazyny energii. Magazyny energii to są takie większe powerbanki, które pozwolą Wam finalnie więcej zyskać na fotowoltaice. Nie ma się czego bać moim zdaniem. Jest na to teraz duże dofinansowanie. I myślę, że tyle. I coś więcej? Bo tak... Ej. Bardzo dziękujemy, rozwiałeś i moje wątpliwości, i naszych widzów. A jeżeli materiał Ci się spodobał, daj łapkę w górę, bo serwisant jest łakomy na łapki w górę.